Nyob zoo cov phooj ywg yom, hnub no ces kuv kuj rov qab los kho kuv lub txhab no dua xwb na yom, los kho cov saum no. Kuv twb muab cov ntoo no coj los yuam tib tib pem tag lawm yom. Ces nyob zoo rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus yom, kuj yog tias tseem ua txoj hauj lwm qub tau yuav luag ib tog hli no lawm yom. Ces tsis tau pais lwm txoj li na, vim rau qhov tias nws tsis tiav ces pheej tsis tau muab cov nplej tsaws los rau hauv no. Hnub no kuv txiv thiab kuv niam nkawd pais Luam Hmoob Npas lawm yom. Ces tshuav kuv xwb ces kuj yog tsis muaj dab tsi thiab kuj me ntsis tau khaub thuas thiab yom. Hais lus los npub ntswg daws thiab xwb. Ces kuv yuav los muab cov txhab no kho kom tiav ces yog ib chim yog kuv txiv los txog ces yog tias laib thiab tsis laib li cas no los los ua lub qhov rooj txhab tas ces tej zaum yuav tsaws nplej los rau hauv no ces tag kis nag kis tej ntawd khaub thuas zoo zog ces yuav coj peb pais ua si na yom. Rau qhov tias tsis xav nyob li lawm. Ua qhov no tsis tiav ces zoo nkaus koj yuav pais los zoo nkaus tsis muaj tus pab cov laus ua hauj lwm thiab na yom. Ces thiaj li thiaj tseem niaj hnub ua txoj hauj lwm qub li qhov peb pom no xwb. Kuv ntsia mas tej zaum yuav tiav sai sai no lawm thiab. Mas muaj tej txhia nej muaj tej tug los kuj hais tias cas ua hauj lwm qhov qub tas li xwb, xav pais saib lwm qhov thiab yeej yog thiab, tab sis mas tsis xav kom peb dab tsi, xav ntsib nej txhua leej txhua tus thiab ces thiaj muab hauj lwm yees rau qhov no tas li xwb. Txawm li ntawd los nej txhob xav li cas na, nej caum caum kuv thiab, los kuv yog tub rog na yom. Ces kuv yuav los kho kuv lub txhab no ntxiv. Has tas ces kuv pais kho. Kuv ib leeg xwb ces kuv kho kev txiav na yom, ces cov no coj pais pav, ces cov xov hlo no coj pais pav na. Cov xov hlau na, xov hlau tej xeeb me me yom, ces kuv coj pais pav, pav cov saum no kom tas ces kuv yuav muab nws ntsaws ntsaws rau na, kom nas los nas txhob nkag tau na yom. Yog peb tov kawg li thiab, peb tov ces thiaj tau lub rooj los xwb. Twb yog taug kev mus ua si rau pem tsev kawm ntawv hoos hias pem pais saib lawv noj tshoob pem yom. Tij mab lawv noj tshoob pem pem. Nyob saum no saib xwb. Yog saum peb rov qab los. Txaj muag tsawv, qhov neeg xwb. Tsis tshuav twb tsis kho li. Yog teb pais xwb. Yam kaum thiab txiv teej hnub no txiv teej kuj kheev zog lawm, nag hmo txiv teej pw ib hnub, hnub no txiv teej sawv tau lawm. Txiv teej tuaj peb pais ua si. Pab no ces mus ua ke tas li xwb na. Ob hnub no muab koj thuam thiaj tsis pom peb ua ke lawm xwb. Tshav kub kub tsis na. Lawv poob nrov ntsuag qees xwb. No pem yog pem tsev kawm ntawv ne, pem tsev kawm ntawv. Lawv ua tau pab nab mas ib sab tod, nyob saum no saib xwb yom. Tsev kawm ntawv lawv tha xim tshiab, ntej dawb dawb yom, tha xim ntsuab rau ne, tha xim tshiab rau. Tus ntej ntawm no ces kuj yog yawg Kub Ntsais na yom. Peb tuaj txog ntua ntawm qab tsev kawm ntawv no lawm thiab, tau ob peb hnub no ces mob kaub thuas tsis tshua los yees nam rau peb saib li lawm yom. Hais tias mob kaub thuas thiab hauj lwm qhov qub thiab xwb ces tsis tau yees lawm. Ces hnub no kuj yog peb tuaj saib lawv noj tshoob na, noj cov kwv tij mab lawv tshoob yom, lawv xauj qhov av ntawm no rau lawv noj tshoob na yom, lawv mas nyob tog tim kuv ib txwm yees yees rau peb saib yom. Lawv muaj ib tug ntxhais yuav txiv rau puag pem Phon Xais pem qab Pub Khun pem yom. Ces lawv tuaj noj tshoob rau ntawm no na, lawv cav qhov av ntawm no noj yom. Ces peb kuj yuav tuaj txog no, peb yuav tuaj saib seb lawv neeg puas coob li cas na. Ntej no yawg Kub Ntsais mus kiag ua ntej npaj saib lawm na yom, yawg kuj maj saib maj pom kawg nkaus li thiab. Txog ntua yawg saib kiag lawm thiab. Saib kiag hauv neeg kuj muaj li no thiab xwb yom. Qhov ntawm no lawv lub tsheb npias thiab tsis tas ntawd los tseem muaj qhov thaij thaij duab thiab yom, cov tsev kaus ces dawb paug li no thiab xwb yom. Kuj yog neeg coob tsawv thiab os cov phooj ywg, lawv kuj coob coob kawg thiab. Ub, ntsia ntsia has yawg Kaim nyob nram no yom, tus nyob nram lub tsheb cav nram no ib nram no no, yawg Kaim nyob no yom, yawg Kaim kuj tuaj thiab. Tab sis yawg Kaim nyob hauv lawm yom, peb nyob saum no, peb nyob saum qhov ib txwm yawg Kaim nyob nyob ces yawg Kaim kuj pem nyob hauv lawm. Lawv cov zaub mov puv kiag rooj puv kiag rooj li no thiab yom, ntxim qab kawg nkaus tab sis mas hais lawv ua ntawv caw ne yom, ces peb tsis tau ntawv caw thiab lawv tag kis no lawv yeej tuaj hais thiab, tab sis mas tsis yog yus cov Hmoob thiab ces kav liam tsis pais txaj muag lawv thiab. Ib qho tseem ceeb tshaj plaws mas yog mob kaub thuas ces pais noj lawv cov zaub mov rau txij los ntawd ces ntshe kaub thuas yam huab loj yom, ces thiaj li tsis pais lawm na. Nyob kiag qhov no ntsia kiag rau puag tim phaj xab neeb kuj yuav zoo nkauj kawg nkaus li thiab yom. Kuj yuav yog tseem tab tom yees yees duab thiab. Vam thiab cia siab tias peb yuav tau saib pom yawg yees yees duab li no thiab ces tej zaum yuav tshwm tawm yawg tshooj thiab, tab sis mas yawg tshooj tsis tso tsis tau tau yom, tseem ob peb hnub tom ntej no ntxiv. Ntsia kiag ib ncig ntawm no ces kuj yog tias tshav kub kub kawg nkaus li thiab, huab los dub nciab li no thiab xwb yom. Hnub no txiv teev kuj kheev zog ces txiv teev kuj tuaj yees yees duab rau peb saib thiab. Tshav kub tiag tiag, lub tsev no tom ntej ua rau nais khu nyob yom, cov nais khu qhia pem Pas Thum no tab sis zaum no nws kuj tsis qhia lawm thiab ces peb kuj los nyob tau tuaj nkaum tshav ntawm no nuam yaj ua si thiab xwb. Ntawm no yog tsev kawm ntawv lawv nyuam qhuav muab hloov xim tshiab na yom, tom ntej lub dawb dawb lawv nyuam qhuav muab hloov. Tom no yog tso paj hauv tsav na, tso paj hauv tsav twb tawg dawb paug li no lawm os cov phooj ywg. Tas lub caij peb pais luaj luaj teb lawm na. Nplooj maum mib tej ntawd los zeeg nplooj tag, tshuav cov kav cov khaub lawm thiab xwb os. Tim no ces yog tim roob dub, tshuav tib lub kab lwm zoov daj daj li qhov peb pom no lawm thiab xwb. No peb hu kab lwm zoov na, nej hu li cas? Tshuav kiag ib lub no zov tsob txiv no thiab xwb, tsob txiv kab lwm zoov no. Ntsia ib ncig ntawm no ces kuj Pom deb deb thiab pom dav dav kawg nkaus tos yawg Kais ho tuaj tuaj ua si ntawm no los nws yeej pom kawg nkaus na, pom deb kawg nkaus li. Yawg kuj ntshai tseem yees yees duab ntawm no. No ntsia kiag rau nrad kuj muaj ib tsob paj uas paj nrhav yom, tsob nrad paj nrhav ne, paj nrhav nyob ncaj yawg kuj ntshai no lawm nrad. Tawg paj liab ploog thiab yom. Lub caij no ces yog lub caij paj nrhav tawg tawg uas noog haus lawm na. Lub caij no mas muaj noog haus os. Tab sis mas cov paj nrhav no nraum tab yaj nraum qhov kuv pais tua tua vaj khoom ntu ib na, kuj muaj thiab. Txog qhov no ces tshav kub kub thiab, txiv teeg thiaj los nyob no pw ib nyuag pliag saib ntuj na ha. Saum ntuj ces zoo nkauj npaum no na yom, pw saib no qub lam da ua si ntawm no, ntawm hav nyom no zoo kuj zoo da kawg nkaus li thiab. Saib saum ntuj hnub qub, saib cov huab saum no ces kuj yog tias zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Huab ces nyob tsheej taus tsheej taus ho, ntuj ces dub xiab xiab xwb yom. Ntsia rau phab muaj muaj huab ces kuj yog tias huab kuj tseem dub nciab li no thiab xwb yom. Ces tshav kub mob mob kawg nkaus li na, wb thiaj los nyob tom lub tsev no yom. Txiv teeg peb kuj yog pais ua si los lawm, rov qab los txog tsev no dua na. Hnub no ces nyob nyob xwb. Tej khoom qab vaj tsis tau ces tseem ntxhov nyo no xwb tsis tau tu li yom. No ces tsis muaj tsis noj li, noj mij xwb. Txom nyem. Noj mov ntxov tsis? Cov num ntxoov nqaij los. No ces peb kuj los txog peb los npaj noj su lawm xwb. Tej qhov vaj tsis tau ces ntxhov nyo no xwb. No yog kuj yog yuav tsaus ntuj thiab yom, yuav tsaus ntuj lawm thiab, txiv nkawd kuj los tsis tau txog li na. Seb pliag nkawd los txog tsawg moo yom. Ces twb tsaus ntuj kiag lawm, yuav luag tsaus ntuj zuag lawm mas yom, tsaus ntuj kiag los yog mas lub hli twb tawm tawm lawm na. Ces no saib lub hli ces twb tawm saum no lawm yom, ntsa paug li no lawm xwb. Zoo nkauj tiag lub hli. No los daus tseem tsis tau lawj tom tod li thiab. Tim no ces hnub poob lawm na, tim no yog qab ntug ntsa ntsa xwb yom. Hnub poob lawm, twb yuav tsaus ntuj lawm, qhov ntxoov ntxoo li no ces twb tsaus ntuj nyob lawm na. Txiv nkawd los tsis tau txog li yom, cia pliag no seb tej zaum nyaj nkawd yuav los txog pliag no lawm. Ua tsaug ntau rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom, nej tseem caum caum kuv los txog lub sij hawm kawg thiab. Ntawm no kuv yog tub roos tsis muaj dab tsi rau nej, tsuas hais ib lo lus ua tsaug rau kuv cov phooj ywg uas cov caum caum, cov saib kuv, cov pog cov yawg, cov phauj cov muam, yawg laus txhua leej txhua tus na yom. Peb mam los sib ntsib rau daim clip tshiab rau tag kis ua txoj hauj lwm tshiab ne yom. Hnub no ces kuj yog tias kuv ib leeg xwb ces los kho txhab ntawd thiab, mob kaub thuam ces kuv kho ib pliag nkees thiab ces nrog yawg thiab txiv neej nkawd peb pais saib daus pem pem thiab xwb yom. Ces qhia li ntawd rau nej paub tias ob hnub no ces tsis xab npais li na yom. Ua tsaug ntau ntau rau nej cov phooj ywg tseem saib saib kuv txog sij hawm kawg, peb mam sib ntsib daim clip tshiab na.